Na nambat langai, 4000 kan ngu ai shara, dai kaw mung, hpyi wang hte hpyi nawku jawng hte hkap rai wa ai. Gade n na yang, atin daw ngu ai, buga hpung langai byin wa na, jin jin rai taw nga sai. Lahkawng, Hlaing Ta ya, ndai Myen ai shi gaw, sasana sa galaw, ya wang de, ya nawku jawng nnan ga na, mani sha sa yu da ai, gaw gap ai lam ni, nawku jawng kaba, wut hte yaw anhte paka gap taw nga sai. Ngai pyi Facebook kaw shalun dat sai. အလှူငွေ ထည့်ကြပါဦး ngu na. အလှူ hpung ta, lu ai ni ta gaw sa, hpyi, nawku jawng matu bang mu, nanhte n bang yang kadai bang na, အလှူ bang ai ngu gaw, lu ai ni she mai bang ai wa, anhte n lu lu hpa n mai bang, lu ai ni bang, n lu ai ni mung nawku jawng kaw bang ai, nawku jawng kaw mung hta ai, lu lawm ai ni kaw mung, hta let gap let, hta let gap let ya, 85% ram ya ngut wa sai. Sen 300 jan jai nna, shangut da lu sai, dai de hpe naw galaw ra, gaja wa ngut hkra nga jang wa, sen 600, 700 dai hku ma wa ai. Dai de mung kamsham myit dai. Dai de hta, dai kaw mung, shi shara hte, shi hkum hte, shi bat shi ku, tsawm sha, hpawt ni hpawt ni, dai mung, dai mung, buga hkum byin na ri rai sai. Dagaung myu de, ndai kaw mung, mana mata, buga hkum langai byin wa na ri ri, nnan sing sing nawku jawng n ngap ga, hkap ai hku na, gap tawn da sai. Dagaung myu de kaw sha gaw, dai ram hkap ai nawku jawng langai mi rai n nga shi. Tawng Dagaung, Myau Dagaung, Ashe Dagaung, Kara Dagaung kaw mung, dai ram hkap ai nawku jawng rai n nga shi. Dai ni dai kaw mung, shi shara hte hpyi de, anhte ni gasat da ai. Hpa, Mali, Shwe Pyi Ta, ndai kaw mung, shi wang de, shi nawku jawng de, shi de hkra, ndai kaw na hta yu, ndai kaw na hta yu nga raw, ndai sasana byin ra ni. Nambat manga, dai gaw ngai hpe myit jaw na ai, Insein, ya, Insein hpung byin ra, hpan bak lam gaw, wang de, nawku jawng de, dai gaw, tsan tsan de gaw, hpa an gaw mung, galaw ngut sai, me bau ta na ngu ai, dai hpunau kayin ni nga ai shara gaw, dai gaw, hkinghkaw hkyen la dingsa ni nga ai wang de, dai gaw sa na gaw, dai mung shi wang de, shi nawku hpung de rai gaw sai, kayin ni kata de nga sai, galu kaba wa manu hpung byin gaw. Da, Naypyidaw ngu ai, ndai gaw, poi daw sha ai hpung masha, 71 lapran e nga taw nga sai. Eka 4 htingra mung lu da sai. Tinang a nawku jawng byin wa na, dai Naypyidaw ngu ai, hkawhkam hkaw seng bung ai daju gaw, Jinghpaw Wunpawng hta hpung byin wa na matu ngu ai gaw yaw shada gaw, ya ngai ndai lam tsun ai gaw, ndai hpung langai mi kaw na hta sasana bungli ni galaw hkrai galaw ga. Dai hku galaw ai majaw, ndai hpung yaw mat ai n rai. Majan byin hta nga yang gaw, hpyen yen ni hpe karum ai san san ga baw langai bai lu wa. Hpyen yen ni hpe majan byin ai 2011 June shata 9 hpang kaw na gaw, dai de, wa la ni sa, kanu num ni sa, kadai ni sa, alu gumhpraw arung arai dai ni mung, ndai lam tsun taw nga gaw, nawku hpung langai mi galaw nga ai amu ni, ndai galaw na matu, ya anhte mung, ndai ya 200 ning hpring ngut ai a hpang e, anhte nawku hpung ni nga ai shara gaw sasana galaw ra, dai hpe tsun yu ga, dai shaloi gaw hpung a lachyum grau rawng wa na lam shagu, shaman chyeju grau hpring wa na. Dai majaw, dai nambat langai ya tsun ai, nawku hpung ni gaw wenyi makam masham lam hta kung wa na matu hte su hkrang wa na, sasana galaw mayu ai myit law wa na matu gaw, hpa galaw na na i, nga jang, nambat langai, Chyum laika sharin ai lam hpe madung tawn galaw ra, Bible study. Hpung masha ni hpe Chyum laika atsawm sha sharin ya, hpa majaw ta? Chyum laika n sharin ya jang, Karai Kasang myit ra lam hpa re ai anhte atsawm n chye ai. Nawku Hpung ngu ai a lachyum, Nawku Hpung a lit madung hpa re n chye ma. Dai majaw, Chyum laika shin ai, tsawm, anhte pang hte pang yaw, anhte Yangon buga hpung gaw, laban shani ndai Sunday school ngu ai hpung jawng pyi gaw, gawk 14 ram nga, pang hte pang, pang hte pang, pang hte pang. Sharin ai lam, bat mali ya shani, bat mali ya shani shagu, Thursday, every Thursday, Chyum laika sharin hte kyu hpyi, man ma, ngu jang, Hkristan hpaji hta woi awn galaw sharin hpawng, ramma ni, num hpawng ni, la hpawng ni, ga baw hte ga baw, sharin hpawng, sharin ai, n sharin yang n mai. Dai majaw ya dai, ya hka jaw poi laman e, anhte masha ni gaw kaga de hka jaw gaw n pyaw hkawm ai, ndai gaw, grai hkrak ai, ndai grai manu dan ai. Ya anhte ramma ni yawng daw rai. Ya Myitkyina de lung wang sai, Myitkyina Hkristan ginra kaw galaw. Shaning shagu, sara mi gaw, nang sara mi gaw, sharin ai lam, Chyum laika sharin ai lam madung tawn na. Ya hte, San Chawng gaw, Nyawng Lung lang gaw, shanhte mung, nawku jawng makau gaw re majaw, anhte ni gaw, hpa mung hpa sharin hpa poi, wu wu di di, wu wu di di, shanhte mung, dum wa sam ai. Ngu jang ya naw tsun dan a, angwi sha, angwi sha rai na, Yangon dai San Chawng law mi mi kung chi mi dai alung dai grup yin mu. Lani hte lani anhte hpung masha ni law wa. Dai hkan sha bai ni kaw sha mari ni kaw, angwi sha, angwi sha, angwi sha, angwi sha, law rai law wa. Nga kajawng wa bra ni. Shanhte myit yu magang, kajawng wa magang. A hpung di wa tara hkaw, ni nta shawng kaw nan state hpaw re majaw gaw, madat tin na gaw nga re majaw. တို့သားသမီးတွေကို တရားတွေ များများဟောပေးရမယ်။ တရားတွေသင်ပေးရမယ်။ မဟုတ်လို့ရှိရင် နက်ဖြန်သန်ဘက်က ဗုဒ္ဓဘာသာက ဘာမှန်းတောင်သိတော့မှာမဟုတ်ဘူး ငါနာ။ Tsun taw ma sai, shanhte mung hkrit wa sai. များများ ဒါကြောင့် ညောင်တုန်းနာမတူ ပထမအကြိမ် ဓမ္မပူဇော် ပူဇော် တရားပွဲ ငါနာ အကြည့်က lahkawng na masum na yaw naw. Ya anhte mung, anhte a hpung masha ni hpe Chyum laika sharin ai, ndai n mai lagaw, dai hpe n-gun dan. Hpa majaw da, sharin ai ngu gaw, hpa baw lam sharin na i nga jang, makam masham lam. Anhte hpa baw kam, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw kaning rai? Anhte kamsham ai Yesu Hkristu gaw kaning rai? Hkristan ni a myit masin kraw lawang hta rawng ra ai makam masham gaw kaning rai? Makam masham lam dai ga baw de npu ai sharin dat lam amyu shagu nga. Ya ga shawng anhte hkalup hpung ngu ga le, ngai gaw hkalup hpung ngu na sa wa majaw, anhte hkalup hpung ni gaw, hkalup chyawm gaw hkam la sa, နှစ်ခြင်းအသင်းတော် နှစ်ခြင်းအသင်းသား gaw rai sa, rai timung shi hpe san dat lu. Hkalup makam masham hpa baw rai, နှစ်ခြင်းတို့ရဲ့ အခြေခံယုံကြည်ချက် ပြောစမ်းပါ။ နှစ်ခြင်းတို့ရဲ့ ထူးခြားချက် Baptist belief ဆိုရင်ဟာ Baptist distinctive ဟာ kaja wa ni. Dai re majaw, n sharin jang gara hku chye wa, sharin na, makam masham lam, tsawm sha sharin. Ngu jang, sape tai ai lam, ya discipleship a, yaw yaw hpung masha tai sai, hkalup hpung tai, hpung masha, hkalup hkam la na hpung masha tai sai, rai timung, dai kaw n hkring ai gaw, matut na anhte a asak hkrung lam gaw, sape ngu, disciple, တပည့်တော် hte, ndai madang de du wa ai. Dai galaw ai. Dai madang du sai nga jang she, anhte gaw hpa hpe mung anhte gaw galaw mayu ai myit rawng wa ai. Jaw mayu ai myit naw, ap nawng mayu ai myit naw, kadai wa mi n shangun tim, sasana matu lama mi sha pyi ngai hpe Karai Kasang jaw dat ai, dai sape je ngu tai wa jang, su hkrang wa ai masha, myit n yup taw. Dai majaw, ya masha ni discipleship training a grai jaw ai. Anhte hpung masha ni hpe mung, makam masham lam sharin na, sape tai ai lam sharin na, lahkawng lang shangai ai ngu ai, shing dai hku n kam tsun yang, masha nnan byin tai lam, born again, ndai lam ni sharin na, n sharin ya jang, anhte kashu kasha ni, hkawhkam lup gaw hkam la sa, hpung masha gaw tai sai, rai timung, shi a sak hkrung lam n galai shai wa, mi na nan na, nkau mi hkawhkam lup hkam ngu jang, grau n hkru wa ni nawng na, grau n hkru wa, shanhte myit n galai nga, myit n galai. Majoi myit hka kaw dip tsing ai ngu sha rai mat, kata de na myit masin galai ai. Myit masin hpe nnan galai shai gaw jang she, arawn alai galai wa. Roma laika daw ga 12, kaji 1, 2. စိတ်နှလုံးကို အသစ်ပြင်ဆင်၍ ပုံသဏ္ဌာန်ပြောင်းလဲခြင်းသို့ ရောက်ကြလော့။ Anhte kaja wa myit masin galai ai. Dai shaloi she lahkawng lang shangai ai ngu gaw, nnan kalang shangai gaw, nu wa shangai dat ai. Hpang kalang gaw Karai Kasang shangai dat ai. Karai Kasang shabyin dat ai masha, Karai Kasang a kasha. Dai lam ni sharin ai. လူသစ်ဖြစ်ခြင်းတော့ သတ္တဝါသစ်ဖြစ်ခြင်း masha nnan tai ai lam, lahkawng lang shangai ai lam, ndai ni sharin ai. Mara raw ya ai lam, wenyi myit rawng ai lam, ya anhte gaw hkum shan myit, shinggyim masha gaw hkum shan myit gaw mi kaw na hpring chyalu. Rai timung, dai gaw wenyi myit ngu ai, ဝိညာဉ်သဘောရှိခြင်း, wenyi myit rawng wa na matu. Ga shadawn Galati daw kaba 5 kaw na, kaji 19 kaw na, 22, 23 hkra hti yang, hkum shan myit ni gaw ndai re nga tsun na. Wenyi myit ni gaw ndai re. Dai wenyi hte seng ai myit masin ni anhte hpung masha ni hta law law rawng ai. Dai sharin ya ai. Kabu gara shiga hkaw tsun sakse hkam ai lam, ndai mung n sharin ya jang, na hpung n chye sak hkaw. Ya anhte Yangon hpung gaw ndai zawn sasana ni galaw lu ai ngu gaw, ndai sharin hpawng ndai gaw, evangelism explosion, Jinghpaw hku ka jam ngu na, ya hkaw dat ai ka jam. Kabu gara shiga jam ra lai ladan sharin hpawng, ဧဝံဂေလိပြန့်ပွားရေး၊ ဧဝံဂေလိပြန့်ပွားရေး သင်တန်း, ngu jang langai grai sakse hkam ai ndai. Ngai masha langai mi hpe gara hku kabu gara shiga hkaw tsun, gara hku sakse hkam na sharin ai. Ya shaning shagu galaw, ya Kawng Hpung ni dai galaw re chye jang, ya, kaga, buga hpung ni shaga la na sharin shut. Ya mung, ya, ngai nang de pru wa sai, ngai gaw buga hpung nga na kabu gara shiga hta hpa-awn re. Ya, nye a ningtau gaw hkra nang pat awng, ya shi woi awn na, na hpawt ni hpajaw poi laman e, ndai. Lahkawng lang galaw ai, laning mi lahkawng lang. Kalang mi gaw asak lani kaba ai ni a lu bang ni, hpang kalang na gaw ramma ni a bang langai. Masha law law n re, grai rai yang, marai hpawn, marai 30 dai lam hte sha. Theory ni dai hku sha sharin na wa ma dai n re, ya sharin ya, ya sa hpaw. Kalang ga, on job. Kalang ga, kadai hpe, hkaw mi dang sa hkaw su. Sai ka la mu yang mung hkaw, ga seng hkaw yang hkaw. Gaw jang bai wa, dai ni hkaw ai, ndai hte hkaw, marai gade hpe hkaw, kaw na marai gade gaw hkap la ai. Jahpan ni. Gaw jang gaja wa myit lawm ai ni gaw, bai matut na follow up ngu ai. Angwi sha, Chyum laika hpe sharin ya, sharin ya. Hti htai du ai galaw. Angwi sha na, ndai ni hpung, ndai ni rai ma, angwi sha, angwi sha, ka du hkam ai masa law wa ai na. Hpung ni. Jinghpaw ga chye ai ni hpe, Jinghpaw ga hku sharin ai. Jinghpaw ga n chye ai ni hpe, Myen ga hku sharin ai. Hka lu hkam ai mung, Jinghpaw ga chye ai ni a matu, July shata gaw hka lu hkam ai. Chyum laika shawng sharin, Jinghpaw hku sharin, hka lu hkam. October shata gaw Myen ga hku Chyum laika sharin, dai Jinghpaw ga n chye ai ni hpe. Dai rai majaw, ndai mung, kabu gara shiga hkaw tsun sakse hkam ai lam ngu mung, hpung masha ni hpe sharin ya ai. Dai gaw, naw tsun yu, masha shagu ndai hte galaw ai n re, ndai lam sharawng ai n re. Chyum laika gaw rawng ai law. Kabu gara shiga hkaw tsun ai ngu sak lasan chyeju kumhpa she rai nga, hpung up gaw hpung up, tara hkaw sara, tara hkaw sara, hpungtau gaw hpungtau, kabu gara shiga hkaw mung, ဧဝံဂေလိ ဟောတော်ဆရာ san san. Rai majaw, sharawng ai ni, Dai sharawng ai ni hpe training atsawm sha jaw dat kaw na, nawku hpung a malai sa si law. Hkaw tsun na, galai shai wa ni gaw hpung a matu she rai. Ga shadawn, WCC ni, ya, sara mi gaw mission field hpaw da na, sasana angwi sha, mi gaw htinggaw langai sha rai na, masha langai lahkawng, angwi sha, angwi sha, angwi sha. Urawng, sagu hpung, Dabyi Daw Zu kasha, angwi sha kaba wa yang gaw, Dabyi Daw Zu ngut jang gaw, aten daw e, aten mung la ra ai, myit mung galu ra ai, ja gumhpraw n-gun bang ra ai, masha n-gun bang ra ai, amyu shagu loi ne, ndai ni, yin ra ai. Rai timung, ndai hku galaw wa lu na matu, sharin achyin ai lam hta, ndai kabu gara shiga hkaw tsun ai lam mung, dai mung hpaji langai re. Ya, law malawng gaw, la ni hta num ni gaw, dai de grau n-gun ja ai. Num ni gaw, ga grai kam shaga na mung rai na, grai kam hkaw ai. La ni n law, ya dai, anhte tatut galaw sa wa jang, la ni ndai kabu gara shiga hkaw ga nga jang, la ni grai taw hku rai nga. Ya, anhte buga hpung gaw, dai hkaw ai amu hpe teng teng galaw la langai sha nga. Salang Waw Hkyung Zau Maw, shi langai sha rai. Shi gaw gara kaw mu, gara kaw hkaw, num ni gaw, ya hte, ya hte sha Easter laban lai mat ai majaw, hpa majaw num ni mahtang, kabu gara shiga hkaw ai kaw grau atsam rawng ta nga jang, Yesu hkrung rawt ai shaloi yu yu. Yesu hkrung rawt ai jahpawt, shawng kagat sa yu, jahpawt jau jau sa yu gaw, la ni n re law, num ni she re. Myit yu, num ni grai re hti yu, dai hte seng ai Chyum laika, Magdala Mari naw, Yaku a kanu Mari naw, Yohana naw, kaga num ni na, num ni she re. Ngai myit yu. Oh, dai majaw she re ga. Num ni dai, num ni Yesu hkrung rawt ai hpe num ni she shawng mu ai law. Dai num ni she kagat sa wa na kasa ni hpe bai wa tsun dan na hte, Yesu hkrung rawt sai nga jang, wora ni shaloi she kajawng htap lam na bai kagat sa wa ni hte re, la ngu ni gaw, num ni wa tsun dan na she, ngai myit yu ai. Num ni gaw, anhte la ni hta grau sat chyu ai i? Grau, tsi lung lung nga ai, nga jang, yu hpyi ya ga, ram sai le, machyi nga ai, tsi lung lung nga ai, hpa baw hpyi ai. Operation galaw ai na, kara hten ga ta? Kara du hkra naw tsun dan na na ni, machyi e nga ram sai le, ni a grau sat chyu. Num ni gaw, num ni gaw grai sat chyu gaw. Dai majaw jahpawt jau jau Yesu hkrung rawt na nga ai, lawt lup de sa yu gaw num ni hte re. Dai majaw dai ni mung yu, ndai hkaw tsun ai num ni hte gaw, num ni gara hpung hpung hpe san na gaw, e wung e di wora, ယောက်ျားလေးများလား မိန်းကလေး num sha, num sha. Hpa mi rai timung, sharin ya jang she, ya anhte dai hpe galaw nga ga ai. Dai ya sharin ngut jang, dai nan yu sai ni kaw na, dai ni hpe tatut woi sa na hkaw ai rai nga, kabu gara shiga dap gaw, shanhte hpe jai nga. Ngut jang, nga gaw sharin ya na, Yesu Hkristu hta e rawng ai myit masin, ya anhte hpung masha ni hpe Hkristan tai sai nga jang gaw, Hkristu hpe ga, Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan nanhte hta e mung rawng nga myit ga, dai bang ya ra. Hpilipi daw kaba 2 kaji 5 gaw re, Yesu Hkristu hta e rawng ai myit nan nanhte hta e mung rawng nga ga. သခင်ယေရှုခရစ်၌ ရှိသော ထိုစိတ်သဘောမျိုး သင်တို့၌လည်း ရှိစေကြလော့။ Hpa majaw, dai n rawng wa jang, anhte nawku hpung na tsawra myit ni mung yawm wa, kahkyin gumdin lam ni yawm wa ai, langai hte langai mung n ju n dawng lam ni pru wa, shada da mung hkungga lara lam ni yawm wa, rai majaw, shada da tsawra na malai le, shada da tsawra na malai, shada da mara tam hkrat. Dai majaw ya, ngai gaw na tsun tsun hte, hpung kaw mung sadi mu law, Motor vehicle ni zawn rai, mara dang komiti nga re law. Anhte Myen mung na motor vehicle ni gaw masha hpe karun na matu n rai, kadai shut na matu i, nga na yu taw nga, mara dang komiti ni rai nga. Nanhte mung mara dang ni motor kring hte karawt sha taw nga ma ni la? Masin hku ni law, jahkring sha nang, nang de sa ra majaw, handbag n lu, handbag langai sa dan mari dai, ba kaya lam gaw dai. Nye kasha n kung ai wa hpe dun na, dai a sa gan mari yang, motor hpe dun sha mat wa ya. Pru wa jang mye, masin ka-un ya gara kaw rai sa gaw, kaw dun mat wa sai gaw, gara kaw, oh, shin tsaw pu lam kaw sa na, sa la ta, nga mya se ja hte n lu ai. Karing hka ga nga tau, si byin ta yaအတွက် နှစ်သောင်းခွဲ, ဆောင်ရွက်ခ ငါးထောင်, ရှစ်သောင်း အပေါက်ဝမှာက 400 ပေးရသေးတယ်။ အစမ်းတန်ဒီပေါ်မူတော့ရတာပေါ်ရဲ။ ရှာပေါ်ချာလေ ကချက်ချက်ချက်စတေပေါ်ဖိုင်လည်းမပေါ်ဒုန်းလေ။ တက္ကစီပဲရှာတယ်ကိုဒုက္ခသာမကြဘောတော့ဘောမှာတာယူတော့ငါစနစ်တို့ခေါ်နေကြောင်းဝဲစနစ်ဝါဒရံကဘာတပံကိုမော်တော်ဖီနကရာကိုရဲမဂျာကရာကိုတမ်းတိုင်းတမ်းတော့မနာမက စာနယ်ကိုရှေ့ တဲကောဒါလကောင်းစင်းတော့မှာ စနစ်ကဘာမှလည်း နံပါတ်ဘယ်လောက်လဲ ဘာညာမတိုင်ရတော့ ခင်ဗျားတို့ ပြည်သူလူထုလည်း မင်းညစ်နေတာ တခြားနည်းနဲ့ မလုပ်စားတတ်တော့ဘူးလား ငူးဆိုင်ကမဟုတ်စင်းပေါ်တာ တခြားနည်းလမ်းနဲ့ မရှာစားတတ်တော့ဘူးလား ငူး ငါရှုပ်လိုက်တော့ မင်းကျေဆိုင် ကမ်ခိန်ထုံးကအဆောင်ကာဒါမို့ ဟာကာဒါမို့ ငါမညကြငါမနာနာကြီးခုံကုခိန်နာတော့ဒွန်မပါမို့ ကတဲ့နာရှိဒီတုကစကရင်ချန်တော့စတဲ့ချာစားချင်ကတဲ့နာနာရေးမင်းရှိမငါနာဝဲ ဒွန်ချာမပါရကိုဘုံဘုံဆဝါကနင်းကိုကျေဒီအတုဆက်ကိုမမိုက်ရ ဝိညာဉ်ဝိညာဉ်ရောမှာကျတော့ကမုခတ်ပြောပါလေရဲ့ကမုခတ်ပြောအော်ငါဖုန်းကိုပြတဲ့ကောင်ကတည်းကစပရာစပီကိုတာဆက်တယ်ငါလည်းကုနာစုဆိုခင်ဗျားတို့ပြည်သူလူထုလည်းမင်းညစ်နေတာလားတခြားနည်းနဲ့မရှာစားတတ်တော့လားဟာကျွန်တော်တို့ဖမ်းတာမဟုတ်ကျွန်တော်တို့ဖမ်းတာမဟုတ်ကျွန်တော်တို့ကဒီကဝန်ထမ်းပါငငယ်ရောပဲ แล้วไก่ปวดนี่เดี๋ยวนี้มีกระเจียรถชาปัดว่าคนกระกำมอตอนนี้ไม่ไปตุนบางว่ามูจังอ๋อไงใครไงใครฉันไงน่ะแต่คุณตรวจซาโจว่าไงว่าคุณเสร็จแล้วကျွန်တော်ခဏလေးပဲဒီတက်တာလေးပဲလာဝယ်တာတဲ့ဟဲဟဲဟဲကိုရကလာတော့ဒီမှာကျွန်တော်ဒီကြက်ကြော်လေးနဲ့ဝယ်နေတော့ဒီမှာကြက်ကြော်ကြက်ကြော်လေးနဲ့ဝယ်နေတော့ ရှမ်းပြည်ကပေါ့တနာကူနေစတဲကကညူတော့ဒါလည်းနာမချာယူဆိုင်ရှမ်းဆိုင်နာတဲ့တော့ဟယ်လိုဘာလဲဆွေဂရင်းစာဒုနာနာလည်းနေအဆောင်ကလို့နေမချာပဲညချာတာဟဲ့တဲကလမ်းပတ်နာစပ်ပဲမုံရဲနပလက်ဖောင်းမကောအဆောက်ချက်ချင်းပြချာကန်စပ်ပဲအေးတဲက driver ဒုံတော့မှကျွန်တော်ကနာဂရင်းစာဝဲတော့ပေါင်းကျွန်တော်တော့ငါတို့ကတ်တော့နာကန်တော့နာတော့မှာတဲ့အဲဆိုမျိုးက တဲကောကတော့မရာတမ်ကော်မတီလောကုဖို့ကမရာတမ်ကော်မတီငါဝါပြရကလောကုတုံဆိုင်နေနာကျွန်တော်လူတော်မဘုံကမတတ်တဲ့ကောပကြဝါမီလောနာမတတ်တဲ့ကောမရဲတဲ့လောကုန်ကျစရာဖေယူနာရှာရှိလိုက်ပါတော့ကဲဆိုကဟမ်ဒန်နေကောပြီးတော့ဆောက်ကြယူလာ เอามีมุงเขาก็ยากยากสับได้ไหมโดนไปในฟูงไม่ไปจับเลยจุ่มเลยก็โผล่อยู่ไว้ทางคนเขาบอกไปลงทางคนไรใช่มันนับว่ามาค่อนค่อนอย่างมุงอ๋อเชี่ยมาค่อนกากาสีนี้ก็จะว่าอันบุญมีแต่บุญนะอันเช่นเช่นว่าใครใครเรียกว่าฉันเนี่ยนะ ကရာကရာကလာကံဆန်းကကြံထပ်ထုတ်ရဲမရာကိုရမို့ကကြံကိုညိုမရာကလူမုံကကလူယံယောအန်ရှရာလီအင်သပ်တာကလူယံကလူဝဲတာကတုန်စာခေါ်မဖန်ကျေဆမ်းပဲပဲငါကရာမုံလာကရာမုံလာ လည်းမင်းဒီမစားတဲ့ဘုံကလည်းမင်းဆောင်ခါပဲဘုံကလံကလံကိုပြောင်းရှိခုရှိလောက်ပါရှိတခါခါဦးလူကိုရှာတယ်ကိုချက်ဆောင်យ៉ាងရိုးရိုးရှာတယ်ဘာလို့စပန်ချေရိုးလို့ပဲကရာမူမတယ်ရောကရာ mara madu la, mara tang gaw made. Nang ne, nang ngai jahpawt dat hte sa yang, hpunggup galaw nga dan nang ga sa ai la? Ga sa mu mara rai wa sai. Dinghku wa, ga sa wa mau wa da, dinghku wa nta de ya sa da. Makau na sara ni bai jawm a chye. Nang ga sa dan na rai nga, ya nye madu jan ni bai ga sa sa. Wa sara jan gaw mi sa dan sa wa. Ngai gaw dai hku yaw shada na sa, dai nye ya hte ngai re. Mara shagun na ni rai nga, a hku rai nga, dai majaw, wenyi lam yawng wa, Hkristu a myit n rawng wa jang gaw, n nang shara wa, a hku rai nga, langai hte langai mu, pawt mayu wa, dai majaw, ndai Yesu Hkristu hta e rawng ai myit masin a lam ni mung sharin ya ra. Ya anhte, grai ashe taw nga ai ten de raw, grai ka-un taw nga ai ten rai taw nga ai, degree grai shayawm ya ra, n rai jang, n re gaw, sa kapaw lam grai hkrit ra, pawt ai gaw shi hpe sa kapaw gaw madu jan hpe nga wa ye, kana manai ya hkai me, ning rai ni mung byin wa hte, Yesu Hkristu hta e rawng ai myit masin a lam ni sharin ya ra ai, a nawng daw jau ai lam. Ndai, dai ni anhte, dai n lawm wa jang gaw, kadai mung n kam daw jau wa sai, daw jau na daw nga jang, ya de, nawku hpung gaw pyi, kanu num ni, grai pawt wa ma ai. Anhte hpung gaw ndai hku re, Yangon maha Yangon re kaba gaw, myu ne 27, ya gaw, 28, 29 re sai, dai gaw hpung masha ni, lawk bai karang gaw anhte, lawk 15. Shaloi she, nawku jawng gaw, poi lamang lama mi nga jang, lawk kaw na num ni hpe, num ni shadu ai. Dai, ndai lak gaw group 1 ni shadu ga, ndai lak gaw group 2 ni shadu ga, dai hku galaw ai. Dai ni rai galaw nga ai kaw she, dai ning wa hpa baw byin ai kun she, January kaw na a hkungran ai masha law law sai wa e. Htu ai shani gaw n law dai ning wa ai. Karai Kasang gara hku shadu dan nan rai hkaw wa, dinghku shang mu shang na hkaw na kun she. Yaw sai woi January kaw na, ya, lai wa sai, bat mi laman e, atoi lahkawng, wora shawng na bat mung atoi lahkawng, dai shadu ai ni e n dang wa sai, jan gaw ja, ba gaw ba rai ngai, num awn wa gaw, n dau sai woi, n shadu lu sai na, anhte num ni, shat hte shadu ni mung yawng hprawng ma sai da, shat n kam shadu sai da, grai yak sa, kadai n kam shadu sai da. WCC gaw kadai shadu kun n chye. Nanhte la ni bai shadu yu la. Nanhte la ni bai la kaw bai ka, la ni shadu ra se la. La ni mi tu, la ni kanang chye shadu na. Chye shadu ai ni gaw nga ai rai timung, dai ram ram poi shadu gaw kanang chye, kanang lu shadu na. Rai yang e, tsun yu gaw, grai hpa wa jang, matut na daw jau na matu, n kam wa sai. Dai majaw, daw jau mayu ai kaw myit masin rawng na matu mung, dai gaw Chyum laika hku na sharin ya ra. Anhte hpung kata kaw lu ai shaman chyeju hte lu ai atsam marai, machye machyang ni hpe, ap nawng daw jau ai lam sharin ya ga, alu jaw ai lam a sharin ya ra. Hpa majaw, sasana galaw na re. Ya sasana galaw ra majaw, u ga shadawn u ga, kai nawku jawng ga bra ma jang, kai alu ra sai. Sasana galaw masam chye re law, dai sasana ginra langai hpaw sai kaw na gaw, dai kaw ap nawng na, sara wa na matu da, dai kaw hpa gaw hpa ma ai woi. A n law ya gaw hpa n ma, galaw sai na kaw na gaw, malau yin gaw, mashau yu gaw ya, lau da rai gaw, shau yu gaw ya. Rai timung, galaw, dai gaw, alu jaw ai lam ma jaw, dai ma sharin ya ra. N rai jang, anhte hpung masha ni gaw, alu n chye jaw ai majaw she, hpa baw ngu na i? Majoi mi gaw, sa jai kau ma ai. Sanit kaja tsun yu gaw, alu atsawm sha chye jaw na majaw, dai chye jaw a shaman chyeju ma, lu. Majoi galaw kau na malai, malai waste, majoi hkyung di mu n byin na majaw, alu jaw ai lam hte seng na mung, sharin ya ra. Hpung masha ni alu chye jaw wa sai nga jang, hpa n tsang, ya Yangon hpung gaw kaja wa le, hpung masha ni alu chye jaw ai majaw, grai mau nan rai gaw, karan, ndai ni, hpunau na, myit da ga gaw ni, mana maka shang wa gaw, mi, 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 shalai alu ngu gaw, sen hkying hku hte, yen hkum gaw, sen hkying hku shalai, hpung masha ni hpe jaw kau ai. Hpungtau ni nga yang, Yangon kaw sa machyi ai, Jinghpaw sha rai sai gaw, kadai rai n rai gaw, n ginhka ai. Jinghpaw sha rai sai nga yang, si rum hka kawa, Si sai i nga jang makoi mayang, yawng dai hkan, ndai Yangon buga hpung gaw dai galaw. Gara Jinghpaw mi ma n kaji ai, Yangon kaw sa si na me, galoi hpa nsang, hpungtau ni hpang na du sai, kadai hpa hpung na, hpung ni shi na, gara na du sa pyi, si mat sai nga jang mung, galang na makoi mayang lam hpe, ra hku ra hku taw na nang ma, dai nta madu ni, buga de na n chye gaw, Yangon kaw, hpa gara kaw hpa galaw na n chye, hpa nsang, hpa nsang, myit alum ama, tsawm sha. Dai rai majaw, ndai sasana gaw dai ni alu, hpungtau hte poi law lu ai alu gaw dai hkrai rai nga, bat mi hta machyi masha gade lung kau sai, makoi mayang gade rai sai, tau dingja, dai hku. Dai hte maren, jaw ya hte maren, alu mung bai shang wa sha re. Dai Chyum laika ga sadi ni kaja wa nga, nanhte jaw mu, jaw yang, nanhte bai lu la na, nanhte hten dat ya ai dang, dai hte hten dat ya, kabrat hkra, hpring kabrat hkra na bai lu na. Anhte rai majaw, ndai alu jaw ai lam mung, ndai hpung masha ni atsawm hte sharin ya, dai hpung n-gun ja, hpung n-gun ja na matu gaw, masha n-gun nga ai, masha mung law jat wa ai, masha law jang alu law wa, masha yawm jang alu yawm, masha alu jaw ai lam. Ngu jang, Satan hpe awng dang ai lam, sharin ya, ya dai hpunau rai law, ya prat galai, ya sham jai grau ai, galu kaba wa lam shagu, galu kaba chye chyang wa ai hta, n dum shami ai na, Satan dum kau ai lam de anhte ni gaw lawm sha mat ai. Ramma ni mung, dinghku num ni mung, dai hte n rai mat wa na, Satan hpe awng dang ai lam, Satan ngu hpa re, sharin ya. Ndai zawn re ga baw ni hpe sharin ya ra ai da. Yaw, ya dai na tsun yu gaw, ndai wenyi makam masham lam hta kung wa na matu gaw, Chyum laika sharin ai. Ngu jang, nambat lahkawng gaw, akyu hpyi ai lam, ladat amyu myu hku na galaw na. Ya, anhte akyu hpyi ai, tinang manu ai hku i, hpung hku na, ladat amyu myu shaw na mai galaw ai. Jahpawt manap jau jau akyu hpyi hpawng, dai gaw dawn prayer nga ma. Anhte Yangon hpung gaw jahpawt hkying 6 kaw na 6 chyen galaw ga ai, minit 30 sha gaw. Dai gaw, sara langai mi woi awn nna, sa ai hte hte, dai gaw, bat 1 ya kaw na 6 ya du hkra. Ngu jang, bat 4 ya shani, Chyum laika sharin hte akyu hpyi. Ngu jang, ya ndai majan byin wa hpang kaw na gaw, KBC masum mare hte maren le, shata mi hta mung kalang ni, nayi 24. Nkau mi gaw lusha koi gam na hpyi ai, n lu koi gam ai ni mung n ra ai, hpyi ga, dai gaw, akyu hpyi ai ladat. Buga hpung nkau mi gaw bat 3 ya, shani akyu hpyi hpawng ni galaw. Dinghku hpawng, anhte kaw gaw lawng dinghku hpawng ni shi hte shi, bat 9 nga ai. Bat 9, ndai nta langai, ya na bat nta langai, langai shi lawk hte lawk, shi shara hte shara, yawng garan ta, dai galaw, dai gaw akyu hpyi ai. Laksan nhtoi du wa jang akyu hpyi ai hku na, ngu na aten masat na akyu hpyi ai. Nanhte lawk ni hkying gade kaw na gara de lu na, anhte lawk ni gara de kaw na gara de lu na, matut nna akyu hpyi. Ladat amyu myu hku na akyu hpyi ai lam galaw ai. Hpa majaw ta? Prayer changes things. Akyu hpyi ai akyu sha lam shagu hpe galai shai wa shangun. Rai majaw, anhte ndai akyu hpyi ai lam hte seng na mung sharin ya ra re law, kaja wa chyum masa hte htup manu ai hku chye akyu hpyi na mung, dai nawku hpung kaw na woi awn na le i, kai, ndai, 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 ndai hte hpyi ga ai, dai hku lam, akyu hpyi na lam ni hpe galaw ai. Shing n rai yang mung, akyu hpyi ai mung, gang dum gang jen hpyi yang mung, ya hpe rai law. Nang gaw myu mi hpyi, shi gaw myu mi hpyi, dai hku mung n hkra ai. Yawng nsen langai sha. Dai lam hte seng na mau mwi langai mi. Panglai rap sanghpaw gaw, dai laru hkrum na na sanghpaw dai law bat wa ai. Masha masum gaw hka hpung yawt na, zindawng masha langai mi gaw, sa mara kau na, hkrung ai na, marai masum na. Sinlawng dai mung kaji sha, hpa mung n nga ai. Sha na mung n nga, hpa hkrai hkrai, hpa hkrai hkrai rai gaw, dai Sinlawng kaw sha, sha sha n mu. Dai gaw, dai gaw, masha masum wa ai, dung mau taw nga na, dung hpyi ai. Hkye la na masha bai tam ai, sa hkye la na sang gaw bai a la nga ai. Dai zawn e, ten hta na, a kajawk hta lamu kasa dan pru ai la, shanhte gaw nat kaning nga nga, e, nat kaning lu wa, nat e, e, nat e hpa byin na ta? E, anhte masum, jam jau kaba hkrum sai, hkye la na masha ra. Lamu kasa dai gaw tsun ai. Kai, dai hkum ai ta, nanhte hpe ahkaw ahkang langai mi jaw na, nanhte langai, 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 ai, lama mi sha, nanhte hpyi mayu ai lam, lama mi, lama mi, lama mi sha hpyi u, ngu tsun ai. Ngai jaw ya na, grai kabu sai gaw, marai rai gaw, ngai gaw America hkum ran re law, ngai nta grai wa lu sai, nye nta masha ni ngai hpe la nga na sai, America de naw sa ya de law. Du nga lu, nga jang, swi, America de du ma wa re nga. Langai mi bai rai nga, ngai gaw Europe, Europa dan kaw na, ngai gaw France, Spain kaw na de, ngai hpe Bingting hkum de naw sa ya de law, yau tse, nga na swi. Du ma wa sa, langai hta nga, nang a baw hpyi na, dai wa, akyu hpyi ai maw, nang gaw nanhte lama mi hpyi, nang gaw nanhte lama mi hpyi, dai hku rai gaw, Karai Kasang mung grai baw nu hpaw na rai. Lasha 1:23 hpe laika, laika galaw ga na nhku gaw Karai Kasang bau sin nga u ga, ngu ga wa de, ga si kayat shut gaw, Karai Kasang baw sin nga u ra. Karai Kasang baw sin na ngu, n byin na matu. Kyu hpyi ai mung myit hkrum mang hkrum langai sha, anhte n seng langai sha hte, akyu hpyi lu na matu gaw, sharin ya ra nga ai. Dai zawn, ndai zawn re ga baw ni hpe, Chyum laika hpe sharin ngut jang, akyu hpyi ai lam mung sharin ya ga. Ngut jang, nambat masum gaw, Karai mungga htawn tsun ai shaloi da, anhte hpe tsun nga, anhte sara ni, tara hkaw sara ni, ndai shawk wa tsap ai ni, Karai mungga htawn tsun ai shaloi, wenyi n-gun lu na baw mungga ni hpe htawn tsun na, hpung masha ni nawku jang wa sa madat, kaja wa wenyi n-gun lu na mungga, sasana galaw lu ai myit law hta wa shangun ai mungga ni hpe htawn tsun na, anhte mungga gaw mung hkrai ahkyak ai hku rai nga, madat ai ni teng teng ndai lama mi sha mi wenyi n-gun lu mat ai gaw mungga, dai hkrai ahkyak. Ya anhte hpung kaba tek ai ni gaw, kalang kalang amu grai law, amu grai law, mungga ni hpa ni atsawm sha n lu hkyen. Dai jang e, htawn gaw htawn ai. Rai timung, madat ai ni, myit lawm ai mi rai mung n chye, n lawm ai mi rai mung n chye. E, htawn na gaw nye amu, yup nga na gaw nanhte amu nga gaw na re, gade yup nga tim, shi dai shi Abraham, Abraham. Dai hkraw hkraw nga tim Abraham, gara shi de hpa n seng ai gaw. Nawku jawng yu nang woi jang, dai ni gaw wenyi n-gun lu n lu gaw n chye, hkumhkrang de gaw grai yup hkru wa nga gaw ni e grai n-gun lu nga. Anhte kaja wa sha, nen, atsawm hkyen ai na, hpung masha ni teng teng wenyi n shaw n shat lu la gaw mungga, dai anhte kaja wa shakut ra, dai anhte hpung woi ni hpe tsun na, dai majaw, kalang kalang anhte na mungga gaw, kalang kalang i, jahpawt kaw na Yangon zawn re grai law, jahpawt sara mi hkaw, shani sara mi hkaw, shana de sara mi hkaw, hu, sadam lada, sinpraw sinda, mahpa mungba, jahpawt gaw ma hkalum rai na kun, shani ka-ang gaw, paw rau yi wi de makoi mayam rai na kun, shana de ran gaw, hpaw rai na kun, dan jaw sadi mu law gaw jahkring, ma panti gaw yi wi mungga sa htawn hkrup na ra ngu, kayau ma na ra ngu. Sara mari hpang na tsun ai, shani taw jahpawt kaw na hkaw hkrai hkaw wa na, shana de daw na du wa yang gaw, hkaw ai daw n rai sai da, brawk ai daw rai sai. Ya ten kaja wa dai up byin ai rau ai, kaja wa. Easter gaw, jahpawt hkying 5 ten na, sunrise service gaw kalang, jahpawt hkying 9 na Jinghpaw hpawng gaw kalang, hkying 1 Myen hpawng gaw kalang. Dai ngut ai hte rau, hpungtau ni hte rau, nta langai lung yu sa na poi daw jaw hkawm ai nta langai, Tamwe gaw langai, Tang Okkalapa gaw langai, Ku Mai Hkoi gaw langai, Insein, Jugong dai daw de du wa shaloi gaw, hkaw ai daw, nan gaw brawk ai daw rai sai, n dang hkam ai. Anhte ni dai hpe shadum nga ai, mungga htawn tsun ai shaloi kaja wa wenyi n-gun lu na gaw, na nga ai ni kaja wa wenyi nshawn shat ningnan lu, lu jang a sasana galaw mayu ai myit law hkam wa gaw mungga tsun ai. Dai ahkyak ai. Anhte labau hkai na sha mung n ngut ai, maumwi hkai na sha mung n ngut ai, kaja wa inspiration, wenyi n-gun teng teng lu. Ngu jang hpang sum rai ni gaw, ndai kung hpan wa na matu gaw, nawku hpung ni gaw da, tinang dang lu ai made sasana ginra mission field hpaw da nna masing jahkrat galaw sa wa na, ndai tsun na, rai sa. Anhte sasana ginra langai sha gaw, hpaw da na, hpaw sasana. Ya ngai, Yangon kaw nga na mung, lai wa sai, masum ning tup gaw, မြန်မာနိုင်ငံ နှစ်ခြင်းအသင်းချုပ် ဓမ္မအမှုတော်ဆောင်များဌာန သဘာပတိ galaw rai nga. Dai galaw, ngai dai sha tsun. Ya, nawku hpung ni gaw, sasana ginra ndai langai mi hpaw na jang, kaja. Sai bai gaw chyawm ai n chye majaw n chye tsun dan ai. Ndai WCC a matu htup manu ai sasana ginra langai mi, gara hte rai na gaw, gara hte rai na gaw, hkan gaw dang bung na n rai dai langai hte langai. Ya, anhte dai hku galaw majaw, dai hku galaw, dai hku tsun ai n rai gaw, tinang a shara de, tinang context de, tinang a yi hkan ngu ai n rai, tinang a ginra hte htup manu ai gaw, WCC a matu mission field langai mi. Dai gaw, anhte myu sha ni rai yang hte rai nga, amyu bung yang hte bung na, sa marang rai na, na hku rai rai na, n chye tsun ai ga, nau hpa baw ni nga kun, a hpa rai rai na, amyu htung hpyi n bung ai ni gaw, anhte gaw cross culture ngu ai, mission, amyu htung hpyi n bung ai ni hpe, ယဉ်ကျေးမှုမတူညီတဲ့သူတွေဆီကိုလည်း nga jang gaw, dai galaw da yang, prang tai ai langai mi nga jang, anhte gaw dai gaw myit machyu. Shaloi anhte gaw yaw shada lam nga sai, anhte WCC ni n-gun dat ra gaw ndai rai nga ai, nga jang, dai yaw shada lam dai lu sai nga jang, hpe a matu, ga baw ni hpaw na, nga ga shadawn anhte nawku hpung gaw, sadet ni tawn nga, alu sadet ni nga, tsa ban hkun langai sasana alu sadet, 21st century mission. Sasana galaw na matu gaw chyinghka lam gaw, hpung masha ni gaw dai gaw alap agyap sha ring nga. Dai alap agyap dai gaw, bat mi hta, bat jahku Jinghpaw hte Myen, dai lahkawng kaw na kahkyin dat jang, galoi mung sen mi jan, sen mi hta n yawng ai, sen mi jan, sen mi jan. Kaning mi hta bat 52 nga, 52 nga jang gaw, sen 50 60 gaw nga sagu. Dai hpa galaw da ga, mi yet tsun ndai ni rai nga. Sasana galaw. Ya de hta mung, ya mi yet tsun ai, Lai Ta Ya gaw nawku jawng gap ai a matu, ga baw dai kaw na, alu sen 50, dai kaw na shawt la na, kaga mahkan hta tsun yu gaw, nawku hpung hku na sasana ginra langai mi, mission field langai mi, hpaw da ga, dai shaloi jang gaw, anhte gaw myit machyu jung na, dai hpe ngwi sa galaw ma wa jang, kaning mi kachyi mi, kachyi mi, kachyi mi nga jang hpang e, byin wa sha re, ngu tsun yu law. Ya, anhte mung hpring na byin jang na sai. Yawng hpe chyeju wa sai law, hpawt ni bai matut ga.